Dòmhnall Phàdraig agus Màiri Clèir. 40 bliadhna pòsta. Sin cho fada 's a tha Dòmhnall Pàdraig agus a bhean Màiri Clèir air a bhith a' fuireach còmhla ann an taigh beag tughaidh san Àird Mhòr an Uibhist a Deas. Bha am bodach 's a' chailleach cho sona ri dà bhròg agus chan iarradh iad an saoghal fhàgail. Ò. Sin gus an deach Màiri Clèir gu fèill Strachan ann an Talla an Ìochdair an t-seachdain sa chaidh. Nach do thill i dhachaigh le sgàthan mòr 5 troighean air fad 's air leud, is chuir i an taic a' bhalla às an taigh bheag. An ath latha tràth sa mhadainn, an dèidh dhan bhodach bas a ghabhail, bha e ga thiormachadh fhèin leis an treabhadair air beulaibh an sgàthain. Bha a bhean an ath doras anns an t-seòmar-cadail. Bha i gun èirigh fhathast, 's i a' feuchainn ri norrag a ghabhail. Aig aon bheum, chuala i an duine aice a' burlaich, "A Mhàiri Clèir! A Mhàiri Clèir! A bheil thu gam chluinntinn?" "Tha, a Lonnie Ghrod, tha thu ann," dh'èigh a' chailleach. "Tha mise gad chluinntinn gu soilleir, tha, 's a h-uile duine air eadar Càirnidh 's an Lùdag. Dè tha ceàrr?" "Tha mi gam fhaicinn fhìn anns an sgàthan bho bhun gu bàrr, 's chan eil an gnothach a' còrdadh rium idir." "Ciamar?" "Ò, chuir e mo choltas an t-eagal air an dearg-mhèirleach." "Dè tha thu a' ciallachadh, a ghràidh?" "Seo a' chiad turas tha mi air mo chorp gu lèir fhaicinn bhon latha a theab mo bhàthadh ann an Loch Bì, 's mi às dèidh lèabagan anns a' bhliadhna 63." "Agus?" thuirt Màiri Clèir. "Tha mi a' faicinn cho grànda 's a tha mi air a dhol nam sheann aois." "Ò, uill, a ghràidh," thuirt a' chailleach, "tha fhios agad gun dèan an aois a gnothach fhèin. Ach tha i air sgrios a dhèanamh ormsa nach eil nàdarrach. Dè as miosa a tha thu a' faicinn san sgàthan, a ghràidh?" dh'fhaighnich a' chailleach dha. "Ò, tì a bhith timcheall orm," thuirt Dòmhnall Phàdraig, 's e a' leigeil osna. "Chan eil gaisean gruaig air fhàgail agam. Saoilidh mi gu bheil mo cheann coltach ri òrdag mhòr." "Aha," ars a' chailleach, "dè eile a tha ceàrr?" "Na sùilean," leig Dòmhnall Phàdraig. "Tha pocannan fo mo shùilean le patan dubha, 's tha iad a' fàgail m' aodann coltach ri aodann panda." "Bheil sìon eile a tha a' dèanamh dragh dhut?" thuirt a' chailleach. "Innsidh mi sin dhut," ars am bodach. "Tha na casan agam air a dhol cho caol ri casan searraich. 'S iad a' coimhead cho neònach taca ri mo bhrù, tha e air at gu mòr." "Dè nì mi riut, a ghaoil?" thuirt Màiri Clèir. "Uill, dh'fhaodadh tu rudeigin snog a ràdh mu mo dheidhinn gun a bhith fanaid orm." "Ò, 's mi a dh'fhaodadh, a ghràidh." "Ò, tha sin math," thuirt Dòmhnall Phàdraig, mar gum biodh e air faochadh fhaighinn. "Siuthad, a bhoireannaich, dè an rud beag laghach a tha thu a' dol a ràdh mu mo dheidhinn a thogas m' inntinn?" "Uill," thuirt Màiri Clèir, "tha aon rud mu do dheidhinn nach gabh àicheadh." "Dè an rud a tha sin?" thuirt Dòmhnall Phàdraig le plìonas. "Chan eil sìon ceàrr air an radharc agad, a dhuine."